Paganakana po ng Department of the Interior and Local Government Central Luzon, king publiko, ing istong kabaldugan na ning Gender and Development o GAD program sa susulong dareng lokal na kapanibalan king Central Luzon. Ang pangking Regional Gender and Development Focal Person na ning DILG ay Cherina Quiñones, aliya mo para kareng babayi dudurot ing konsepto dareng GAD programs. Nune panikwana na niti ing pareong karapatan para kareng sabla. Pediwanag ng Quiñones, kaya bela kasireng kebabaynan kareng ausandang vulnerable sector, king meto nga aguman, kaya bela rin kayanakan, senior citizen sampong pakakalulu. Baka mandato lang gawang programa para king gender and development ding sablang lokal na kapanibalan king mabilog a Pilipinas, bilang pamanaluki king RA 9710 o ing batas a Magna Carta for Women. Natin na gender and development, sir. Ang gusto natin dyan, ito ay developmental na perspective kung saan gusto natin na makamit yung pantay-pantay na access, pantay-pantay na karapatan, hindi lamang na lalaki o babae. Ganon din kasama yung mga vulnerable sectors natin at iba pang mga kasama natin sa lipunan upang sila ay madinig, magkaroon ng pantay na access at magkaroon ng opportunity sa mga binibigay hindi lamang ng gobyerno, pati yung mga opportunities din unlike sa mga trabaho, sa mga society natin, yung walang discrimination regardless ano yung gender mo, ano yung sex mo.